Foghlaim Gaeilge, Learn Irish. An Salve Regina, The Hail Holy Queen. Go mbeannaíthear duit, Hail, a Bhanríon Bheannaithe, Holy Queen, a Mháthair na Trócaire, Mother of Mercy. Ár mbeatha, our life, ár milseacht, our sweetness, agus ár ndóchas, and our hope, go mbeannaíthear duit, Hail. Is ortsa a ghlaoimid, to thee do we cry, clann bhocht dhíbeartha Éabha, poor banished children of Eve. Is chugatsa, to thee, a chuirimid suas ár nósanna, do we send up our sighs. Ag caoineadh agus ag gol, mourning and weeping, sa ghleann seo na ndeor, in this vale of tears. Ar an ábhar sin, turn therefore, os tú ár n-abhcóide, most gracious advocate, iompaigh orainn do shúile, thine eyes, atá lán de thrócaire, of mercy towards us. Agus tar éis seo ár ndíbirt, and after this our exile, taispeáin dúinn, show unto us, toradh beannaithe, the blessed fruit, do bhroinn Íosa, of thy womb, Jesus. A Mhaighdean Mhuire, Virgin Mary, ceansa, O clement, grámhar, O loving, mhilis, O sweet. Guigh orainn, pray for us, a Naomh-Mháthair Dé, O Holy Mother of God, ionas go mb'fhiú sinn, that we may be made worthy, geallúna Chríost, of the promises of Christ. Salve Regina. Go mbeannaíthear duit, a Bhanríon Bheannaithe, a Mháthair na Trócaire, ár mbeatha, ár milseacht agus ár ndóchas, go mbeannaíthear duit. Is ortsa a ghlaoimid clann bhocht dhíbeartha Éabha, is chugatsa a chuirimid ár nósanna, ag caoineadh agus ag gol sa ghleann seo na ndeor. Ar an ábhar sin, más tú ár n-abhcóide, iompaigh orainn do shúile atá lán de thrócaire, agus tar éis seo ár ndíbirt, taispeáin dúinn toradh beannaithe do bhroinn Íosa, a Mhaighdean Mhuire ceansa, grámhar, mhilis. Guigh orainn, a Naomh-Mháthair Dé, ionas go mb'fhiú sinn geallúna Chríost. Amen. Slán tamall, bye for now. Beannacht Dé ort, God bless. Foghlaim Gaeilge le Gael-R, Learn Irish with Gael-R.